Allinchamusas kachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas qolqe t'ikas nisqata imarayku kay suscriptor Walter Gabriel mañarimun huk takiy kay takiy runasmanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis ñawripusaykichis huk yachayta kay takiy runasmanta tarini kay raphieswi.academia.com nisqapi qankunapaq ñawripusaykichis yachanaykichispaq pichus kay takiy runas. Kunan parlarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Qolqe T'ikas a petición por el suscriptor Walter Gabriel. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. Así también se los voy a leer un poco de su biografía que he encontrado aquí en la página es-academia.com. Bueno, sin más que decir, empecemos a leer. Las Qolqe T'ikas. Qolqe T'ikas en quechua Flor de Plata es una agrupación folclórica femenina boliviana formada a finales de la década de los años 2000 en la ciudad de Potosí. Al igual que el grupo femenino Bolivia, han realizado una serie de giras de conciertos dentro y fuera de Bolivia. Además, han representado a Bolivia en el Festival Viña del Mar en 2010. Actuaron con un tema musical, Misk'isimi, en quechua de los labios dulces. Bueno, parece que solamente hay eso. Sí. Aquellas personas que sepan más de esta agrupación, comenten todo lo que sepan, porque es bueno así sí, para aquellas personas que coincidan con este vídeo, tienen un poquito más de información y así pues van a ir conociendo también al grupo. Ahora sí nos vamos al vídeo. El título del vídeo es Qolqe T'ikas, ahora soy yo. En quechua sería Kunan Noqa Kani. Eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes todo lo que entiendan, sepan con respecto a los artistas, a la música o lo que sientan, expresen en la caja de comentarios mandando un mensaje. Noqa nini llaqtamas qankuna uyarispa qhawarispa kay takiy runasta, ichapis riqsinkichis kay takiy runas chaymanta qillqarimuychis tukuy yachasqaykichista, chayman tukuy runas ñawirianqanku yachanqanku. Hinallatataq takiymanta imatachus rikch'arisunqachis qankunaman, chayman hina chaskiq qillqamuychis kunan qallarina qhawayta. Qolqe T'ikas, 25 años, provincia José María Linares, o sea que están cumpliendo 25 años. Ah, no es fácil cumplir 25 años, nada menos haciendo música. ¿Mm? Déjame sentirte ahora que te tengo cerca. Déjame entregarte todo lo que siento en mí. Puede que me vaya lejos, puede que esta vez no vuelva y nos queden muchas cosas por decir. Wow, una canción de amor. Pero aparte de eso, ¿qué puedo decir de la canción de amor? Es momento cuando dicen, no estamos ahora juntos, expresemos y mañana no sabemos qué es lo que pasa. Eso depende de los planes. Si tienen planes en común, lo harán. Y si tienen planes separados, es evidente que tienen que vivir el momento y el presente, siempre y cuando no se lastimen y entiendan lo que ellos, lo que ambas personas lo que quieren, ¿no? No sé si me entienden. Por el momento eso es lo que puedo decir. Noqa nini llaqtamas kay takiy runas ni kunan tantakusanchis watimanta munakunanchis tiyan ichapis k'aya manaña atisunmanchu imarayku noqa ripusaq nin. Chayman hina noqa nini ari ichapis qankuna munakunkichisman tukuy ima ruwankichisman chantapis amataq wasancharpakuychischu parlarikuychis sumaqta chayman hina imatapis ruwankichisman chay cosa pacha. Kunan qhawarinallapuni. Antes yo creía todo lo que me decías tú. Pensé que todo estaba lleno de sinceridad. Veo que ha pasado el tiempo, veo que todo es mentira. Hoy se ha convertido todo aquello en falsedad. Ahora soy yo quien te dice adiós. Ahora soy yo el que no regresa. Hiciste daño a mi corazón, por eso tu amor ya no me interesa. Ahora soy yo quien te dice adiós. Ahora soy yo el que no regresa. Hiciste daño a mi corazón. Ahora no esperes que esta vez yo vuelva. Tal como les he dicho, lo que se hace se paga y la canción misma se los está diciendo, no tengo que decir más, ¿no? Pero aparte de eso, lo que a mí me hace feliz es ver que hay más grupos femeninos en Bolivia. Cuando era pequeña conocía a Grupo Surimana, luego conocí a Grupo Bolivia, después Enriqueta Ulloa, Zulma Yugar, esos son casi de, un poquito de, no, un poquito son mayores que yo, pero son los que estaban en mi época sonando. Pero ahora veo que hay más artistas como Golgeticas, también está un grupo Candela, después Cielo Azul, Guaritas, también está Amaranta, luego está, entre las solistas está Luciel Izumi, Graciel y muchas otras artistas que ya llevan años tocando, ¿no? Haciendo carreras. Y eso es bueno, que son ejemplos para muchas otras niñas que van a ir incursionando en la música folclórica, porque es muy difícil que las mujeres incursionen en lo que es la carrera artística, nada menos tocando instrumentos musicales, porque antes había un pensamiento muy machista de que las mujeres no podían siquiera tocar los instrumentos. Pero como siempre las mujeres rompemos barreras y veo que estas señoras o señoritas van incursionando, haciendo folclore y llevando adelante la música folclórica boliviana. Y ahora con esas dos voces muy bonitas, cantando del amor, eso está bueno. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus takimunku, noqa kusichiwan imarayku unay mana hina kaqchu kay takiy runas hina, uchkitalla kaq. Riqsirqani noqa Grupo Femenino Bolivia, Grupo Femenino Surimana, chanta yacharqani kay Zulma Yugar, Enriqueta Ulloa, chaykuna riqsiq kani. Kunan astawan askhaña, kunan karisan Grupo Candela, Cielo Azul, Guaritas, chanta Amaranta, chanta karisan kay Rosario Peredo. Rosario Peredo unayña, manas riqsiqchu kani, kunan pay unay llank'an, chantapis kay kunan kay qullqi t'ikas riqsisanchis. Chayman hina askha takiy runas riqsirisunchis ichapis ñawpaqman. Noqa kusisqa kani imarayku warmis sumaq llank'arisanku kay folclore boliviano ñawpaqman apanankupaq. Sumaqtataq kay kunkankuman kay iskay takiy runas sumaq takimunku munakuyman qankuna uyarisunkichis ima nispachus nimusan. Kunan uyarinallapuni. Antes yo creía todo lo que me decías tú. Pensé que todo estaba lleno de sinceridad. Ahora que ha pasado el tiempo, veo que todo es mentira. Hoy se ha convertido todo aquello en falsedad. Ahora soy yo quien te dice adiós. Ahora soy yo el que no regresa. Hiciste daño a mi corazón, por eso tu amor ya no me interesa. Ahora soy yo quien te dice adiós. Ahora soy yo el que no regresa. Hiciste daño a mi corazón. Ahora no esperes que esta vez yo vuelva. Tiene mucho, mucho ritmo la canción, muy pegadiza, más que todo por la quena, ¿no? Como toca, ¡buah! Mucho sentimiento. Así es que no esperen a que vuelva. Ahora soy yo que no vuelve, dice, ¿no? Así es el amor. Lo que se hace se paga. No podemos hacer otra cosa que portarnos bien con la persona que nos ama, corresponder de la misma forma, siempre hacer el bien. Por mucho que la otra persona les haga daño, no correspondan con esa misma moneda, a pesar que las canciones siempre nos enseñan lo que la mayoría de las personas hacen. Por eso pensamos, ¿no?, que los artistas siempre cantan lo que nosotros callamos, lo que la gente no quiere que sepa, pero los artistas nos enseñan que tenemos que analizar y decir qué están haciendo mal, escuchen, pero tampoco vuelvan a cometer esos mismos errores. Eso es muy importante. Kunan noqa kani, ni, kunan noqa kani imaynatachus qan saqerpariwarqanki, noqa saqerparisqayki, ni. Ancha llaki, chantapis noqa nini ichapis qankuna hina ruwankichis, ama chayta ruwaychischu, munakunkichis chay munakuychis, hina wasancharpasunkichis chay wasancharpasunkichis, ya saqerapuychis, ya chaypi tukukuchun, imapaq sonsera ruwankichis, ama chayta ruwaychischu, ama tiempuykichis pachaykichis nima chaypi chinkachiychischu. Chayman hina qankuna ñawpaqman riychis, imapaq chaypi sonseras ruwankichis mana, eh? Chayta kay taki runas yachachimun. Imaynatachus wakin runas mana runa yachananpaq pakayman tukuy ima ruwanku. Kay taki runas mana chayta takimunku t'ukurinanchispaq imapichus pantashanchis chayta, ama chayta ruwananchispaq ujtawan, eh? Kunan qhawarinallapuni chayman kay quena nisunman pinkillus hina nikun qhichwapi, chayqa sumaq misk'i uyarikun imaynatachus waqarichin, eh? Kunan uyarina. Ahora soy yo quien te dice adiós. Ahora soy yo el que no regresa. Le hiciste daño a mi corazón, por eso tu amor ya no me interesa. Ahora soy yo el que dice adiós. Ahora soy yo el que no regresa. Le hiciste daño a mi corazón, por eso tu amor ya no me interesa. Ahora soy yo quien te dice adiós. Ahora soy yo el que no regresa. Le hiciste daño a mi corazón. Ahora no esperes que esta vez yo vuelva. Bueno, como siempre voy a dejar el link del canal de Golgueticas para que ustedes vayan a ver el vídeo sin interrupción mía, vayan a dar like, a comentar, a suscribirse y a compartir con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando de hoy en día a Golgueticas. Noqa nini llaqtamanchis kay qhawarikunchis kay takiy runas, chantapis nini ama kunan qankuna huchachakuychischu munasqaykichiswan, sumaq kawsay mask'aychis, ichapis ma kutimunqachu imaynatachus nin, manaña noqa kutimusaqchu nin, chayta t'ukuriychis. Chantapis nini saqesaq linta kay canalninmanta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, suscribikunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichis chayman hina yanapasun. Kay kamalla waq video kama llaqtamasis allin pacha.